Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Bonvenon, carega auscultantoi, dimanche la decande Julio 2022, en la 1177 Esperanto el sendo el Varsovio. Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Maciej Jaskot kaj Tomasz Miller proponas al vi interalie komence kulturkronikajn informojn. Archivan interparolon kun la elstaruloj de la Esperanto radiofonio Andrzej Petten interparolanta kun Emil Vokal, konata viena Esperanto aktivulo interalie vaste konata kiel la voĉo de la Aŭstria Radio Internacia. La Esperanto komunuma informoj rilatas al la interretaj ker-ekzamenoj de edukado.net kaj la nunjara premio de ILEI omaĝe al profesoro Torre. Komence bonvolu aŭskulti nian kulturteman kronikon. Gis la mezo de oktobro nun jare eblas viziti la panoraman terason ce la historia turo de la Catedralo de Sankta Nikolao en Elbląg. La turo restaurita antaŭ sep jaroj apartenas al la ĉefaj turismaj atrakciaĵoj de la urbo. Ĉiu sezone vizitas ĝin pli ol 20.000 personoj. De la panorama teraso troviĝanta sur la alteco de 67 metroj eblas admiri la tutan urbon kaj dum favoraj veterkondiĉoj videbliĝas la konturoj de la distanca je 30 kilometroj Malbork. La turo havas 97 metrojn kaj estas opiniata la plej alta religia objekto ĉe la dekstra borda Vistulo. Por atingi ĝian supron necesas supren iri laŭ 365 ŝtupoj. La katedrala turo de Elbląg devenas el la unua duono de la dektria jarcento. Ĝi estis ĝisfunde rekonstruita post la fulmotondro trafinta ĝin en 1777. En 1907 la turo ricevis renesans-stilan aspekton. Ĝi denove estis detruita dum sovetiaj germanaj bataloj fine de la dua mondmilito. Ĝia aktuala formo devenas post rekonstruo en la jaroj 1940-60. Ekde la komenco de junio en Radziwiłł Palaco en Nieborów, en la centra Pollando, estas vizitebla nova konstanta ekspozicio kreiĝinta baze de artobjektoj el privataj kolektoj, ĉefe de Maciej Radziwiłł. Temas pri kolektoj el la iamaj rezidejoj de Radziwiłł familio, troviĝantaj sur la tereno de la nuntempa Belorusio, Litovio, Ukrainio, Pollando kaj Germanio. Multaj apartenas al la kategorio de la tiel nomataj polonikoj venigitaj el eksterlando. Tio estas objektoj rilataj al la vaste komprenata materia aŭ spirita kulturo de la pola nacio. La unuan fojon la vasta publiko povas konatiĝi interalie kun la unika Radziwiłł kolekto de porcelanaĵoj el la rezidejoj en Korc kaj Baranówka el la kolekto en Balice. Dum jarcentoj pompaj rezidejoj de Radziwiłł familio estis ekipataj de siaj posedantoj per ravaj pentraĵoj, luksaj mebloj, objektoj de artmetio aŭ grandiozaj bibliotekkolektoj. En ili pulsis la kosmopolita kultura kaj socia vivo, kaj la sublimaj artkolektoj atestis pri la rango kaj prestiĝo de la magnata familio. Militoj kaj historiaj katastrofoj falĉis ĝian potencon, ruiniginte la vivstilon regantan dum jarcentoj. La konserviĝintaj rezidejoj rolas nun kiel muzeoj, proksimigante historion de unu el la gravaj magnataj familioj de Pollando. Iu
juda kuir arta festivalo Tisch, organizita de la Museo Polin pri la historio de Pola judoj, gajnis la premion de Europa Kultur Heredajo en la kategorio Edukado, Trejnado kaj Konsciigo, kadre de la Unia Programo Kreiva Europo. Tisch estis premita kiel unika evento proximiganta la kulturon kaj historion de la polaj judoj pere de la praktikado de la juda kuirarta heredajo. La festivala nomo Tisch signifas en la jida lingvo tablon. Dum Tisch festivalo la kunmanĝado malfermas la vojon por paroli pri la komuna historio, batali kontraŭ stereotipoj kaj por superi barojn. La unuaj du eldonoj de la festivalo, el 2018 kaj 2019, estis financitaj de la Asocio de la Juda Historia Instituto kaj subvenciintoj. En 2020 kaj 2021 la muzeo ricevis subvencion de la Nederlanda Juda Humana Fonduso, la Nederlanda kaj la Israela ambasadoj. Por la nuniara jubilea, ĉar la dudeka eldono de la premio pri la Europa Kulturheredaĵo estis anoncitaj 30 projektoj el 18 eŭropaj landoj. La solenaĵo de la enmanigo de la premioj okazos en septembro en la ĉeĥa Prago. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Ni danci sambo per Esperanto, ni danci sambo, cala festo comente soesia, con la magia, e più versos che ogni canto, l'oregui cadio e che presenti, coesame in volte, per teo Brasil a danci sambo. Ni danci sambo per Esperanto, ni danci sambo, cala festo comente soesia, e più versos che ogni canto, l'oregui cadio e che presenti, coesame in volte, per teo Brasil a danci sambo. Vive di Chile, em Biel Escócia, em La Russa, em Perigo, de Cleijin, Esperanto, lá internato se aligou, ao porto e passo, com pleno caio ninho, com Esperanto, presenta sim, verde bondore, tio grava sá de arromo, samba de ano, foi moticio e sambas danças cantilhas. Tudo vivo zame vou, Esperanto porque ame. Pela boa vila sono de farídeos carnaval. Tudo vivo zame vou, Esperanto porque ame. Pela boa vila sono de farídeos carnaval. Alô, Esperantis, foi. Vive de Chile, em Biel Escócia, em La Russa, em Perigo, de Cleijin, Esperanto, lá internato se aligou, ao porto e passo, com pleno caio ninho, com Esperanto, presenta sim, verde bondore, tio grava sá de arromo. Dank al Georgi Linki el Brazilo ni povis aŭskulti Esperanto sambon komponitan de Dino Baladao, membro de Esperanto Klubo Triek el Brazilo, urbo Tri Riveroj el la ŝtato Rio de Janeiro. Varsovio daŭrigas la Esperanto elsendon per nia arkiva interparolo con l'alstaruloi della Esperanto Radiofonio. La voce di Emil Vocal estas bone conata al esperantistoi ne nur en Europo, sed ancau en niei elsendoi ni povis presenti intervjuoin kun vi, kai hodiau en senpera interparolo mi unue demandas pri via sanstato, char lastatempe maltranquiligai informoi atingis min. No, jes, mi nun
mi faris tro multe, do mi havis iom kolapson, sed mi jam plene resaniĝis kaj estas plen pova fari ciuen esperantan aferon. Mi supposas che la congresso estas plei bona medicamento por vi, char vi tui revigligis antau la comencigio de la congresso. E cara Samidano Vocal, vi morgau partoprenos solenan nomumon de Esperanto Parco, ciu ne? Estes jena afero. Gis nun la Zamenhof monumento estes en tio nomato Perse Park, aput la Pola Instituto. Sed la decido della amministrazione del nuovo distretto, ili nomigas tin alla fondinto della infan villaggio, Maena, che nun oni transigas la Zamenhof buston al nuovo plazzo, eble pli bona, proxime c'è la teatro, c'è la Vieno, c'è Karlsplatz, che tie oni ec faras Esperanto Parkon con la inauguron della nuova loco della Esperanto Monumento. E chiam oni inauguris la monumento antau multa iaroi vi tiam presentis polocasan versagion, ciu ne? Ciu vi ancau sam ocase en nova loco presentos gin? Yes, mi havas la ocason, cia ci plene taugas po tio. La unua inauguro estis la 27 de julio en la iaro 1958. Kaj ĝi estis verkita de nia samideano Hugo Kraus. Do jen Zamenhof, starante antaŭ la busto, oni diras jenon: li ne estis granda homo, nek laŭ fam, nek pozicie, kaj figuras lia nomo ne altrange historie. Jen ne sidas sur ĉevalo ŝtatgravulo, li ŝvelproste, sur modesta piedstalo li alfrontas nin nur proste. Li al monument ne pompas, kiel por glorinda viro, tamen ciu ens in trompas ne pensante cavaliro. Cavaliro de la coro lia estis ple passia, prava viro de laboro por verchego tre genia. Al homaro instrumenton li el pensis por compreno, porche gent alian genton, lingue con do sen peno, poiché c'ha ne fremda lango, ne buriga sentimenton, homo zio che sam sango vibri iga saman senton. Saman senton della coro, en la hom alina zia, cae che nur damninda moro pro inerto tradizia. Conservatis do cis nune inter la popole baron, mal helpante quaso pune la tutmondan solidaron. Lia lingua instrumento, fontis e la nobla amo, quaso la medicamento contra la homar dramo. La homaro iam dankos, plena gnosce, cum conscio, lin pro alte don se mancos, mio pez del tradizio. Dankos gin la intelligenton, lian, cae priviv ofero, cae starigas monumenton ciu lande sur la tero. Li, yes, estis granda homo, cae idee, cae genie, cae figuras lia nomo tre altrange historie. Firme staru monumento Zamenhofa, lia verco Esperanto cae nimendo forticiciu ciec verco, po plenum del tasco lia, po fraticio, po compreno, cae con grazio de Messia, iel homar, por paz, cae beno. Mi aldonu au ripetu che la versagion vercis Hugo Kraus, cae laut legis gin Samideano Emil Vocal. Nu, cae mi menciis pri via vocio, ciu estas bone conata, cae tio ligigas cun la Esperanto elsendoi de Viena Radio. De ciom da iaroi vi partoprenas en la pretigado de citiui elsendoi? Ni post la iaro 1946 cun laboras en la radio. Ni unue emisiis o mes ondoe, sed nun de post presco 20 iaroi sur mal long ondoe, cae oni audas nien el sendon cis Australio.
Mi memoras, char vi raportis en unu el sendoi via in esperto in pri la visito en Australio kai pri viai renkontigioi, se mi ne eraras. Do estes tre humora afero. Samediano Kanatski en Melbourne interviuis min en la radio, kai donis al mi kopion. Mi comprenis la kopion, kai emisiis cin en Vieno, kai li audis cin poste en Australio. No, yes, kai ancau mi audis en Pollando, Varsovio. Tio montras che niai radio aferoi havas internazian dimension, kai via Esperanto faco certe ricevas pli da leteroi nun ol antaue ciam vi disaudigis per mesa ondo, ciu ne? Yes, ni presco ciu semaine ricevas 15-16 correspondage, inter ili estes quelcae gazetoi, oni postulas ec la manuscripten de presentitae racontoi, cae oni anco contribuas per novae manuscriptoi, cae ni estes internazia familio, cae dum la congresso ni havas apartan arrangion de la auscultantoi de Radio Austria Internazia en Esperanto. Yes, mi ancau intensas gin partopreni, kiel uno el auscultantoi, no, kai mi esperas che tiu ci rencontigio donos novan impulson al via cunlaborado cun la auscultantoi, ciu ne? Yes, kai ec mi havas ion surprizon, cio ricevas ion donatson de la radiostazio. Se tio ancora mi ne diras, se iniziate gioios. Bone, sed tio ci intervjuo estos audigita jam post la arrangio, do eventuale vi povas interni duope malcasci ci tion secreto. No, jes, estes strangileto, per cio ni anca povas fermi botelon, cae estes divers parta strangileto per la poscia, per la voyaggio, che anche per la corrispondato questo speciale haltilo, do iniziate gioios. Do certe pratica por esperantistoi che multe voyagias che multe correspondas. Sed via posizio pro la correspondagio certe en la exterlanda programo de Viena Radio Internazia estas forta, ciu ne? Yes, estas Viena afero. En radio estas persona, estas signorino che havas tia nomata auscultantservon. Cae si havas ec cartaron cun la adressoe, cae venes novae, ili donos al ni la adressoen, cae ili diras, uno al scribo havas la valoron de la opinio de 1000 auscultantoe, cia oni diras 999 naune scribas, do cio un oper letero, o poscato, estes per la radio, la afero, che 1000 auscultantoe simpatias. Do, tio estas grava kion vi diras, kaj mi supposas, ke niaj auskultantoj, inter kiuj estas ofte niaj komunaj auskultantoj, prenos ĉi tion, traktos ĉi tion serioze, kaj ne forgesos en estonteco skribi, ĉar korespondaĵoj ja estas por radiostacio tiu unu sola pruvilo, ke ĉi tiuj elsendoj estas auskultataj kaj do bezonataj, ĉu ne? Jes, fakte ni ja ankaŭ perdis la mezondan elsendon. Cioè, accurate in tiu decida e tu se mai non venis mal molte lettere. Do, ne ciui auscultantui comprenas tion, sed mi, cune cun Samidano Emil Vocal, kiel du radio laborantoi multiarai, ripetas cition. Ne forgesu subteni nian comunan radio laboron, chargi estas laboro por Esperanto, kai ancau grava antauenigilo de nia movado. La plei grava afero estes en la tuta esperantistaro. Ne nu atingu posizion, sed halti la posizion. Ne atingu fare novan gazeton, teni la gazeton, cae speciale la amasmedioe, la gazetoe, cae la radio, oni devas flegi cae subteni. Mi credas che ci tivui lastai vortoi de Samidano Vocal estas samtempe bona fino por nia interparolo, kiu espereble donos al vi, cari auscultantoi, multain ideoin, kai eble pritio vi scribos same al Viena Radio Internazia, kiel ancau al Pola Radio, char ci tivu interviuo estas nia comuna cun labor formo. Cai finante mi dankas al Samidano Vocal pro la interviuo, cai mi aldonas che gi creigis en la Austria centro en Vieno.
Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Comence de julio 2022 finigis grava labor periodo ce educado.net. Katalin Kovacs, la estro de Ker Examena Centro, con sia te amo, dum la unua iarduono occupigis pri la restartigo de la examen sistemo de UEA, testante la novan nivelon C2, creante la tecnica in baso in de la rete examenoi cae organizante ilin. Se temas pri la unuae rete examenoi, estas raportinde, che de la dec oca de junio ocasis examenoi sur la niveloi C1, B2 cae B1. Partoprenis ilin entute 83 personoi, ele 30 landoi, cae ili ebligis examenigi distanze al multei isolitei esperantistoi, testi sian lingvo nivelon, cae acchiri plien motivoin por la esperanto lernado. Inter la examenigiantoi estis personoi ciu agei cun diverse lingvo conoi cae spertoi. Quelcain candidatoin examenigi finanze subtenis educado.net, liverinte tiu celen donazioin de anonimai danei cae hungarei donasintoi. La plei populara esis complexa examenu, dum ciu onni unue subigis alla scriba testo, por la sekvantagon partopreni la audocomprenan teston, cae baldau aperi antam la commissiono por dum 20-25 minutoi subigi alla parola examen parto. La plei multei partoprenantoi examenigis sur la niveloi B2, 37, sur la nivelo B1, 27, cae C1, 19 personoi. La examinigiantoi estis controllatei pere de la speciala programo Proctor, ciu vidigis ilian ekranon alla controllantoi dum la testo scribado, iliaen visagioin, malebligante la uson de nepermesitei iloi cae retpagioi. Antau la examen sesio en maio cae junio, Katalin Kovacs okazigis 6 duonhorain trainadoin pri la enhavo cae technicae pasoi de la examenu, cae esis creita ancau iu test examenu, porce la aligintoi povu sperti la proctor systemon cae la examen pagion. Dank al tiu necessantau preparo, dum la examenoi okazis nur calcae stumbloi, sed ancau la concernei candidatoi povis examenigi per de la programo Zoom. La examen organizantoi okazigis fine enketadon, cae base de tio analizos cae eventuale plibonigos la retan examen sistemon. Lau la ricevitei opinio jam constateblas che la examen formo evidentigis granda successo. Tial la examen centro de UEA planas daure okazigi jare minimume unu tian session por ciu nivelo. La sekvaj ekzamenebloj nur ĉeestaj okazos dum la Montreala Universala Kongreso, kie debutos la nova nivelo C2. Tiuj, kiuj ne povos partopreni la kongreson, povos ekzameniĝi sur tiu nivelo ĉeeste en sia loĝloko kadre de la tutmonda ekzamentago fine de novembro. Jam nun eblas okupiĝi pri organizo de tia examen sesio. En 2021 la Comitato de UEA decidis che UEA archivo cae ne duoblajoi de la biblioteco Hector Hodler trovigiante en la centra officeio en Rotterdamo estu transdonotai alla Esperanto Museo della Austria Nazia Biblioteco en Vieno. La argumento estis che la centra officeio ne havas tiaen fisicaen condicioen por la conservo de tiun materialoi, nec disponas pri faculoi por ilia catalogado cae tractado, kiaen havas profesia institucio
kiel la Austria nacia biblioteco. En la unua semestro de 2022 estis realigita la unua etapo de la transdono tasko, kiu ne causis kostojn al UEA. Okazis la unua identigo kaj transporto de la materialoj el Rotterdamo al Vieno. La transdono okazis surbaze de la donackontrakto, kiu certigas la konservadon de la donitaĵoj fare de Aŭstria Biblioteko por ĉiam, laŭ la internaciaj normoj pri la administrado de palpeblaj moveblaj kulturaj heredaĵoj. Laŭ agnosko de la Aŭstria Biblioteko, la arkivo de UEA estas mondskale unu el la plej ampleksaj kaj gravaj arkivoj pri Esperanto kaj la internacia Esperanto-movado. Gi elstaras per sia abundo kaj diversezzo, enhavante arkivaĵojn same kiel ampleksajn kolektojn de afiŝoj, fotoj kaj audiovidaj dokumentoj. Tiel gi ebligas profundajn kulturscienciajn kaj filologiajn esplorojn pri Esperanto. Unu el la celoj de la transdono estis ankaŭ tio, ke nun la materialo el Rotterdamo farigiu pli strukture kaj profesie disponigata al esplogistoj. Tial alla dua etapo de la laboro apartenas la finkatalogado kaj disponigo, inclusive de ciferecaj kopioj, alla interesiĝanta publiko. Laŭ la Aŭstria Biblioteko paŝon post paŝo tio estas aktuale realigata. La unuaj dokumentoj jam estas katalogitaj kaj ciferecigitaj, kvankam la arkivaĵoj estas ankoraŭ en la originalaj skatoloj, kiuj dum la venontaj monatoj estos ŝanĝitaj per senacidaj tute novaj. La interesiĝantoj kaj esploristoj jam nun povas peti inventaran arkivoliston kaj mendi dokumentojn por studado en la legosalono de la Esperanto-muzeo. Kaj tiel, gesinjoroj, ni proksimiĝis al la fino de nia 1177 Esperanto elsendo, cum l'espero che vi ne lasos nian jus auditan elsendon, cae generale la laboron sen commento, niam invitas por nia sekva programo. Gis la baldaŭa raŭdo, signorinoi cae signoroi.